Tähendab, me uurisime rahvastikuregistrist ja tuleb välja, et sa oled oma passi võltsinud. Sa ei ole 98-aastane. Jah, 92. Ei, sa oled 107. Kus? No ma pidin seda tegema, ma poleks muidu mehele saanud. Jah, Erna, jah, hästi. Aga on veel asja. Ei ole võimalik! Ma palun vabandust, et ma panen su nüüd sinu kõige suurema hirmuga vastamisi. No? Palun vaata. Mis mul siin on? Näitame seda publikule ka, paneme selle pildi ekraanile. No? See on 1938. aastal ilmunud ajakiri Maret. Asso? Kas tuttav ei tule ette? Ei tule tuttav ette. See on 38. aasta ajakirjast Maret ilmunud kaanefoto ja selle peal oled sina. Ma ostsin toona muide kõik selle Mareti numbrid ära, pidime lisa talu maha müüma selleks, et raha saada. Ma arvasin, et sellega on ühe poola ka näe, kus kurivaim oli ikka kuskil peidus. Ja. Mis siis? Tõske käsi, kes 80 aastat tagasi nii hea välja nägi. See tulemus jääb meile kõigile kätte saamatuks. Aitäh, Erna! Sa ületasid täna kõik oma hirmud! Väga hea!